Asizokuzwa ngabantu ke ngoku. Sobanika izinanana zabo nezi-connections. Webhuda. Yebhuda. Oza man. Hey. Bafuna ntoni negoli, goli, bafuna ntoni senza inyakanyaka, bafuna ntoni negoli, ngo, bafuna ntoni senza inyakanyaka, wena subalabala, suzimangaza ngoku, suratharata, wena suzimangaza wena. Bathi senza njani ke ngoku? Bafuna ama-solution, bafuna ukuyenza straight, bafuna ama-perfection. Bathi bayihlaba bayigwaza nge-injection, bafuna sibahlanganise, bafuna ama-connection. Bathi bafunani ke ngoku? Bafuna amananana, bafuna amananana, bafuna amananana. Bafunani ke ngoku? Bafuna amananana, bafuna amananana.